Bakeng sa ho bapatsa ho Lesedi FM ho bobebe, e ka ba radiong kapa ho di-social media tsa rona. Ngola email mme o e romele ho sales@lesedifm.co.za. Lesedi FM ke molelo. Lesedi FM tshebeletso e kgolo Makgulong A Matala. Lesedi FM le hae le mofuthu. Ay. We are swabisa, man. We are swabisa. Hore re tla boloka basadi beke le beke ba shwelletse matsohong a balekane ba bona, ba shwelletse matsohong a ba ratuwa ba bona. Ho ya swabisa, ho ya swabisa. Ha se yona tsela ya bophelo eo, ha se yona tsela ya bophelo. A re a tlameha ho phela jwalo. Modimo wa re etsetsa, ebile Modimo wa re bopela hore re phele ka ho bolayana. No, mena kongwe ha o bua ka tsela eo re buang ka yona, batho ba bang ba bontate ba utlwa bohloko bona ba haesale, ba utlwa bohloko hore re tlameha re ne re ba bang ba bontate, ba bang ba bontate. A the tapole e le nngwe e bodisa mokotla ona kaofela. Ho ya swabisa, ho ya swabisa hore letsoho la monna le entse jwang. Ho ya swabisa hore letsoho la monna le entse jwang. Hobane Modimo o ile wa bopa monna, hobane Modimo o ile wa bopa monna. Mpumalanga no bolokwa ba babedi ba thuntsweng ke monna o ntsa nyametse le hona jwale sepolesa se ya mmatla. Ngwana nyamela tsamaya le monna, ngwana le mo tse tsheletseng ha fumanwa o ile ha sa phela. Ha mosadi o entseng monna ha kana banna, ye motho wa mme o entseng monna ha kana na. Na ke tsela eo a tlamehang ho phela ka yona, na ke tsela eo a tlamehang hore a shwe ka yona, a shwelle matsohong a monna, a shwelle matsohong a monna, a shwelle matsohong a monna. Ke makatswa ke a monna a le sebete sa ho bolaya mosadi a le mmeleng, sa ho bolaya mosadi a le mmeleng, a mo hlabe a mmolaye. Se hona jwale re metsotsong e 14 hantle fela ka morao hora ya bo robonga. Lenaneo ke la Makgulong A Matala, lenaneo le bua nnete, lenaneo le toba nnete jwalo ka ile jwalo. Ho ya tina ebile ho a nyontsha, ho a tina ebile ho a nkga hore be o seng e tla re ha re tsoa re utlwa hore nyeo
o bolaile mosadi wa hae, nyeo o bolaile kgarebe ya hae. Le bana ba ratanang bana, le bana ba jolang, a sonyale le ngwana motho, hana le letswalo la o bolaya motho. Ba ntse ba utlwana ba sa tswa ferehana fela clever. Ha ina le letswalo, ha itswile o tswa, ha itshabele o tshaba, o bolaya ngwana motho. And a jolanyana le yena khore ile mojolonyana o sain le kai, ile mojolonyana wa parafini, ile mojolonyana o shwileng a bolaya ngwana motho. Se o wena sedi la ditšhaba, o modimo, o Jesu wa Nazareta, a ko kene pelong ya monna. Jesu wa Nazareta, a ko kene pelong ya monna, a ko kene pelong ya monna. Jesu tlotle o ahe pelong ya monna, a ko tle Jesu o ahe pelong tsena tsa rona, o ahe pelong tsena tsa rona, o re fela o swaba. Kore motho motle bekeng e le nngwe go patwe basadi ba ka bang 7 ba shwelletseng matsohong a monna. Ha re swabe na, a se ditlhong tseo na, a se ditlhong na, a se ditlhong na, ke a botsa. Ha re swabe. Metsotso e 21 ka morao hora e borobong. A ko ntumelle hore ha nako e eme tjena ke ye mabenkeleng. Lesedi FM, lehae le mofuthu. Ntate wa ka ha mme eno mosadi wa hawa o entse hampe, a ko mo tshwarele, a ko mo tshwarele, a ko mo tshwarele. Ha se ka sia bana ka baka la letsoho la hao. Ke dula ke e bua ntho ena mehla ena, hore ha o kena leratong o lokela ho tshwarela, hobane ha o nyale lenyelong. O lokela ho ithuta le ho tseba ho tshwarela. Ha o sa tsebe ho tshwarela, if you can't forgive, tlohela ho kena maratong man. Ha o sa tsebe ho tshwarela, haebe wena o le lenyeloi, haebe wena o le betere, o le lenyeloi wena ka bo wena o tswetswe o le lenyeloi, tlohela. Haebe wena o sa etse diphoso, tlohela. Ha o le monna o sa etse diphoso, itulele o le mongwaneso ka o se etse diphoso. Empa ha o tseba hore o motho wa lefatshe lena ebile o etsa diphoso, ithute ho tshwarela. Ha o sa tsebe ho tshwarela, tlohela ngwana motho man. Ha o sa tsebe ho tshwarela, tlohela le ho fereha, tlohela o ntsha leleme leno la hao, o ile ho fereha, tlohela. Wa tseba hona le motho ya hopolang hore mosadi tshwantse a be ka mo yena a nahanang ka teng. Hona le motho ya nahanang jwalo. Mosadi a se koloi ya diterata. Mosadi a se koloi ya diterata. Ye wena o tla etsa o ikobe ka mo o batlang ho ikoba ka teng. O bopilwe ke modimo ka setshwantsho sa modimo, ka mo wa mmopileng ka teng. Hona le motho ya nanang hore tshwantse yena ka bo yena jwale a bope mosadi ka mo a nanang o mo bopa ka teng. No, a se koloi ya diterata, a se koloi ya di-box trata mosadi man.
ngwanana ha tsamaya kojwa ka ditang tse rusitseng mona man jwalo ka o kojwa trata o kojwa koloi ena ya trata etsetswang bana ba bapalang ka yona strateng modimo ha sebedisa ditang tse rusitseng ha etsa mosadi modimo ha wa sebedisa ditang tse rusitseng ha etsa ngwanana ho hang hana bopa mosadi a bopa ngwanana a ka sebedisa ditang tse rusitseng ha wa ka sebedisa ditang tse rusitseng motho nana hore yena jwale mosadi enwa ke tla mo etsa ka mo ke ba o bopilwe ka setshwantsho ha wena o itseba hore ha ona diphoso tloela le o fereha man dula o le mong he man ha o itseba hore wena o motho ya senang diphoso o hantle o lokile wena o botoro wena dula o le botoro jwalo man ke sono ka bana ba banana ba dula ba tsuile ba dula ke university ha man university ya Kapa mane hona le moshemane a ile tshwarwa o sa tswatswa ka bail a le university mo re nanang gore ke setsing sa thuto batho ba ithuta yena o ile o beta mo re nanang gore batho ba ithuta mono yena o tsamaisa peto o tsoka peto yena ho betere gore a tsoke peto man re a thiba ke bana ba rona di university motho wa beta a le university mo a ka buang sekgowa tšhakala maitšhua a fereya hantle ha e ba batla o fereya ka sekgowa a re sorry baby you know I love you the way I love that love in the love of the lovers a bua sekgowa seno sa university o ya beta o motho wa te o na le kelello ya peto ha tla me a bue sekgowa man are hello my yoki are how are you my yokza how are you doing wa khora ha tla me hore a bue a tshojwalo are hello my love are hello my only what in the what of the what in the rivers of the carrying of the hands and the hands carrying in the back and go away hi man metsotso e mashoma mabedi le metso e supileng hantle mo mamedi ka morao go ram ya borobongo mametse le nana o la Makgulong A Matala sonta bekeng mo dutseng teng ke a tseba mo mamedi mo tlebile o yeme ka maoto re jo mo tauntho tse etsahalang le nna mo aisane wa ka o yentse jwalo le nna mange ke mo tsebang o yentse jwalo ha re sa tseba lo fereya re le banna ha re sa tseba lo fereya ngwana motho o tswa bolawa maobanyana hape mona Mpumalanga a bolawa ke banna ba mo kopanetse ke yona ntho ke yona banna ba sa tseba o fereya ha ba sa tseba o fereha bathong banna moraotse ha ba sa tseba o bitsa ngwanana ba bue le yena mono ba bue ditaba tse phetseng ha ba ke ba ilo bala buka ya Salomone a ba rute o fereya Salomone ba ke ba le bebele ba ke ba le bebele kore ha ke tsebe gore na basadi bana ba ntse ba re rata jwang ka ntho tse tswang ke banna ke a ipotsa ek from myself eleke dag ke a ipotsa gore na banana ba ntse ba rata bashimane bana jwang ka maemo a re phelang hona a dipolano a mo bashimane ba shapang banana ba thunyang banana ba bolayang banana ke a ipotsa gore na basadi ba kgona jwang gore rata re le jwalo ke a ipotsa gore na basadi ba kgona jwang gore rata re le jwalo ai basadi ke a le tshaba le na le matla modimo ma ka mo modimo a le bopileng ka teng tshwantse be hona jwale ha no bolokwa basadi bana ba bangata basadi ba re a panolla ka nnete re a tsama malapeng a rona ka nnete re a tswa maratong re a tswa majolong hona jwale hona le ngwana na tswang hoteleng ana tsamaile le mohlankana ke bua tšeo nwa he mongwe tswa pondoking o na tsamaile le mohlankana
gona hara taba tsona tsena tse re buang o na tswile le mohlankana e mong o ya tswa pondoking hona jwale ba e mo mohlankana mangwele ke ana a ntsa shebile hodimo o robetse mono pondoking ngwana ba thometsetsa dijo ai ke a itshaba taba he batho mme le gona gore rata jwa mmara kora ke le ntletsweng hle bomme a ke le bueng le ntetsetse le gona gore rata jwang ka diepe tse kana le bosula bo bokana bo re bo kenyang makeisheneng le metseng ha ke batla mme a ka ntetsetse 0891101111 ke letsetswe ke motho wa mme a ka mpolelle gore na ba kore le gona jwang le basadi hle bathong ka ntho tsena tse etsalang letsatsi le letsatsi tse bohloko ha kana mosadi o gona jwang mosadi o dutse gona jwale le monna ya leshano o dutse mosadi ya gona gore a dule le monna ya leshano shano ya leshano lo feta skepe se ileng sa fihla ka 1652 gore mosadi o dutse le monna le shano ya leshano o feta di-dromedaries ya leshano kore di-dromedaries tsa monna gore le melae ka re skepe seno sa di-dromedaries ka moane le shano kate empa mosadi o dutse o dutse skepe seno o dutse mosadi o mamelletse le shano o le mamelletse makana a leng teng ka tlong ha hae skepe sele se ya mamelletse se tla etsa jwang skep sele o dutse he mo mamedie hai khona banai hai moteng wa ko esifileng a kore ke bapale esifela hai wena figile molomo a ntolele mtanana o musa wa khonkosi Ula amufa moya wa lerato amufa moya wa manelo aba mketela mofile moya wa tshwarelo basadi ba kgetwa go tshwarela ba dithuso ha modimo a ne a bopa mosadi mosang a ne a go ba ditse monna a bopa mosadi ba dithuso ule amufa moya wa tshwarelo wa manelo wa lerato gore e golo tsone modimo o la fa mosadi ke tshwarelo ya go tshwarela motho la ntse ntse ha mo mamedi a ratang hona jwale a ke sheba melaetsa e kena mmona hona le ngwana ya ngotseng o re ntate thuso nna ke tsebo re mme wa ka o dula jwang le ntate o reka jwala ka tlung a reke dijo ha ke tsebo re na mme wa ka o kgona go dula jwang le ntate ha a fumane tšhelete ha kgwedi fela e fela re a tseba re no ba le dijo ka tlung o reka jwala ntho a pela e rekang ke jwala ha ke tsebo re mme wa ka o dula jwang ebile mona ha a qetile a re ntho e bohloko ka ntate wa ka ha a qeta o reka jwala mo a tsamang a ile o nwa teng o bua mme wa ka hampe ha ke mo rate ntate wa ka ngwana o ngotsa re ha ke mo rate ntate wa ka o reka jwala mo mamedi a ona ntho e monate ngwaneso jalo ka gore o phele ha hao o dule ha hao ntlo ya monne mongwe bile ha ina boroko ha ona ntho e monate jalo ka o dula ha hao ha ona ntho e monate jalo ka o tšhaisetsa ha hao mme o fihle ha hao o le ntate wa khotso o le ntate ya tletseng lerato ya tletseng mosa o le ntate ya boulellang lelapa la hao ha ona ntho e monate jalo ka eo
ha ke tsebe rena batho ba bang ha ba gore ha ba e feel ntho eno na ntshwarele ka o iketsa man gore o fihle ha hao kena ha hao ka tlung e be khotso man o be khanya o be lesedi ha o fihla ha hao ha ke tsebe rena batho ba utlwe ntho na e mongwe wa lla o re ke motho wa di-betlaka o tla ba le tsona di-betlaka tsena tse o setseng morao gobane dikamano tsa hao ha di a hlonolofatswa gobane dikamano tseo leng kare ho tsona a se dikamano tse nepahetseng dikamano tseo leng kare ho tsona a se dikamano tse lokileng o tlameile o be le tsona di-betlaka tseo llang ka tsona o ntso ipotsa dipotso gore gobaneng nna ke sa tswele pele gobaneng ntho tsa ka di sa tsamaye hantle ko gobane dikamano tsa hao tsa bophelo tseo leng ka gare go tsona tseo tsamang tseo le wena ka bowena o iphileng tsona tseo o ikentseng kare go tsona tseo o ikantetseng kare go tsona a se tsona man a se tsona o etsa dintho tseo le mmao tseo le ntatao ba soka ba di etsa ba qalang go di bona ka wena o etsa dintho tseo batswadi ba hao ba qalang go di bona ka wena tseo tse swabisang tseo o etsa tsona ntatao le mmawa ba soka ba etsa ntho tseo wena o di etsang ba qala ho utlwa ntho tsena tse etsahalang ba di bona ka wena ba di utlwa ka wena ba bile ba tshuile ne ba sa tsebe gore bophelong go na le ntho tse tsena tse etsahalang e re ke mabenkeleng sure bakeng sa ho bapatsa ho Lesedi FM ho bobebe e ka ba radiong kapa ho di-social media tsa rona ngola email mme o e romele ho sales@lesedifm.co.za Lesedi FM ke moleba gore ha ke tsebe rena bomme ba kgona gore rata jwang le re utlwisisa jwang o fumana le motho e le moruti ke enwa ka mona o kenka mosadi ka ditebele o lelekisa mosadi o a mootla e le moruti le motho wa buka e le motho wa thapelo gore banna ha ona ntwe monnate ha o le ntate gore o fihle ha hao mme o kene o thabile go ba le ha hao ke ntwe monnate ya mpe man ha o so ka o ba le ha hao modimo o tla o fa tsatsi le leng sebetsa ka matla tsatsi le leng modimo o tla o fa mosebetsi o be le ha hao o tlo utlwe monate wa o ba le ha hao tloela ntso o jwetswa ke batho man o jwetswa ke batho fela motho o jwetsa gore he mosadi o tjena mo kore o dula kore o na le dikamano tse jwalo metswalle jwalo e dulang mehlaena e le negative ka batho ba bomme mehlaena ba dula ba le negative ka batho ba bomme go na le batho ba jwalo maphelong a bone bo Mr Negative ba teng ba sa boneng botle ho motho e mong ho na le motho ya jwalo bophelong a keke a bona botle ho wena o tla gore o dula a le negative a keke a bona ho na le motho ya hlolang ho bona dintho tse ntle ho motho e mong ho na le batho ba jwalo ho na le motho e mong a bone dintho tse ntle ho banna e mong a bone dintho tse ntle ho basadi ha kana bua fela a ya tsore hey nkile ka bua le mme mong monna hae o monyetse 35 years ka gola le a hopola mo mamedi le nane o nla jwale ke nako 35 years monnenwa a ntse a jwetsa mmeno ba na le bana ba bararo a re wa tseba keng nkeke ka o nyala hona jwale 35 years hobane hanka shwa pele mo o tlo etsa eng ka ditšhelete o tlo etsa eng bana baka ba tlo etsa jwang mosadi ere e bobe butle pele 35 years modimo a bila ba hlonolofaditse le ka bana a ba hlokahala monna ditšhelete a ba di dutse le hona jwang ke dikelello tseo batho ba bang ba na le tsona
Hanka shwa mona ke sebeditse mosadi una o tla nya o tla bo shwele man na kwa nyalwang hape o tla bo ile mos ke tla be ke ile mos ha motho yena ikgethela hore o a nyalwa o ena le bana le yena le dutsi le yena dilemo le dilemo ha ikgethela o ikgethela tla bo shwele ntato tla bo le Duorenkop o le Avalon o tla etsa o tla tswa o tla rama ka se mo Avalon dintho di a etsahala lefatsheng mona hle monna o keke wa dula o phela ka re ho bohloko ba ditaba tseo di utlwang letsatsi le letsatsi o keke mosadi o a dula ka tlung le monna a roa kang mmae a dule mosadi ka tlung monna a roa ka mmae ke eng ke bophelo ona ntho man a ko dule ha o tlo utlwe monate wa ho ba lapeng ha o ko utlwe monate wa hore ha o fihla ha o ka tlung o be ntate ya tlisang thabo o be ntate ya tlisang lesedi 0891101111 ke mo ke leng teng hona jwale mo mamedi o khona ho dula jwang mara a le ke le re jwetseng hle bomme le khona jwang hore le dule le rona mo motho etsa dintho tse wa di etsang hona jwale hona le monna sa robalang hae a robala hae hona jwale a robala hae a sala sa robala e tloa ka la bohlano moqebelo sonta a robala hae hayo hae motho mpa ona le hae o nkile ngwana motho a re ke a o nyala ke etsa jwa e nyalo le tata bana o nkile ngwana motho a re ke a o nyala ha robala hae e mong ke dibeke mosadi o sa tsa hore di weekend monneno ha robale hae ke la bohlano hae ke moqebelo hae ke sonta o tla kena o no motshero mantsibui e mong ha o ka bula kamera ya hae ka ma robetseng ka teng jwala bonkga bore phu ha o ka bula wa kena ka mono re a go re ke kene kamereng ya monneno wa banna chomi ya ka ke tlomora o fumana ho nkga jwala hore phu o dula o kena ha o seng ka bo 2 ho seng ka bo 3 o tla utlwa monate jwang wa lelapa la hao ha o dula o kena ka bo 2 seng o kena ka bo 3 ho seng o kena ka bo 4 ho seng ha o banna wena o sa tswa boshimaneng na ha o sa tswa boshimaneng o so o nyetse ngwana mme ha o sa tswa bo outing o kena ka bo 4 o kena ka bo 3 o kena ka bo 5 ya se yona a se bophelo bono ngwana se ka bohana nna a se bophelo ha ke re ke iketsa betere kapa ke iketsa clever a se bophelo bo bana ba ho ba teng hona jwale o ya kena ka bo 5 o ya kena ka bo 4 o ya kena ka bo 2 ya o seng ka bo ke ntho ye o etsang khore e beke le beke a se bophelo bo a se bophelo o mo isa kae ngwana wa motho o no mo isa kae ha o tseba hore o tla be o le motho ya tla kena ha hao ka bo 3 ya o seng ka bo 4 ya o no mo isa kae o tsere bontate re ntse jwang ga ke tsene ke go go na le ntse go tlitse go go ka tsela ka me e tsa tsimane le go bona mane o a butya a tama ile na tsana ta ni ex kele point ya hai a
a tsamaya fika a shaba ka phita e go betseng yona a ba fika a bolaya le ngwana ha ya motho ka ha mo ka ke tsoso se into le ka mara banna a kontwetse mogotsi wa ka banna re batla eng na ke tsena ka ntse re batla mo dirong ka ntse re le banna ka ntse go kwaswa ditsa ka ntse ke re di etang a khona monna o batla eng chomi ya ka kontwetse motswalle wa ka e motle ai do ba langa ndi le patimo do ba ka ka ntse ka modima ga kwa na patimo ya ha wa go ka nnete o bona ha ke tsile ka nnete ke a leboga ngwaneso o re modimo e ka fedisa lefatshe lena bona o ya tsamaya o lo bolaya ex girlfriend ya hae ha ba sa utlwana le yena ha ba sa ratana ke ka o ke ipotsa ke rena re kenwe ke eng ha motho a sa o tlwetsa sa o batla a sa o batla man ha sa na tsona di-feeling tsane tsa hao di fedile ba tsho jwalo ba re the silver cup is broken ha sa o batla go fedile ha sa o batla ha sa o rata ha motho a sa o rate mo tloele a itsamayele ka khotso motho o tla ba lla re hai ke ile ka mo etsetsa ha ona motho a la o qobella re mo etsetse jwalo ha ona motho a la o mema ha ona motho a la o tshwarela meeting gore o etse ntho tse o di entse ka lerato la hao ha ona katse e ileng ya o tshwarela meeting ha ona katse e ileng ya o bitsa o tshwarela meeting gore o etse ntho tse o di entseng tse o llang ka tsona tse o ka jeno o seng o mentse motshwaruwa ka baka la tsona no ha hona katse e leng ya o tshwarela kopano ya tsoka mahatla ya o tshwarela kopano kana go ntse e tsoka mahatla ntse e ngola 1 yes e tsoka mahatla e re 1 2 yes ntho tse o iketseditse tsona ka lerato leo ileng la hao ka lerato leo ileng la hao ha hona katse ileng ya o tshwarela meeting ha iyo ha hona ntja e ileng ya o tshwarela meeting ha hona ntja e kgolo e ileng ya o tshwarela meeting gore o etse ntho tse o di entseng go tloa mo o tlo tshwara ngwana motho ka dintho tse o mo etseditseng tsona gore ke mang a itseng o di etse in the first place ke mang a itseng o di etse ntho tseo a ke re o di entse o bana mo rata e seng o tlo bolaya ngwana ntate mong ngwana mme mong o mmalela gore wena o ile wa mo etsetsa tsena ke mang a ileng a o tshwarela kopano ke mang a ileng a o tshwarela kopano gore o di etse ntho tseo Lesedi FM le hae le mofuthu mo mamedi ke a kenella le nna mo jwalo ka ntate ke motho wa ntate ke a kenella mo le nna ke a kena hao re lokela go kgalemana le batho ba baholo mehlaeng re lokela go kgalemana le batho ba baholo mehlaeng o mo isa kae moradi ya ka o tseba re o tla fihla ka 4 ya hoseng o tla fihla ka 3 ya hoseng go tloa mo o tlo mo tsosa o mmatle dijo o morwake ke monna wa eng ena yo monna o sebeletsa lelapa la monna o sebeletsa lelapa la hae a be le ntlo e ntla lokisa reke di-sofa ntate a phomole di-sofeng tsa hae monna o reka dibethe ntate monna o reka bethe ntate o reka king size o reka queen size o ka se reke single bed o na le mosadi ha o ne o kena ka tlong moo o nyetse o na le mosadi o tla o kakasitse single bed ha ne ke le mosadi ne ko beya hodima ona matrasi ano a single bed ke batla kirvae ko sututsa ka jwale ke monna ha ne ke le mosadi ne ko nka hantle ke ntate paqama mo e re ha o qeta o paqama ke batle kirvae ke o phushe ka yona ebe ke a o felehetsa mo le veneno ne itlisitse single bed o nyetse ra jwale ke nyetse man ha o le monna modimo a o file mosebetsi o sebetsa modimo a o file sebaka sa robe le lelapa e ba le lelapa lao o le etse hantle ha ona ntwe monate jwalo ka gore o fihle ha hao man jwalo ka o bata tjena o fihle ha hao betswe dihitara o fihle ha hao ngwane so stofu so otla mola ha ona ntwe monate jwalo ka eo
ke bua le wena ngwaneso e modimo a mo fileng wona matlana hore o ka ba le motse o leng wa hao wa ba le ntlo ileng ya wena ya ntseng a batla mosebetsi o tlo o thola mosebetsi mfowethu la o le thata o tlo ba le mosebetsi tsatsi le leng o tla o fumana mosebetsi tsatsi le leng o tlo wina loto mebra tsatsi le leng o tla e hapa o tla wina tsatsi le leng modimo o tla bona gapa tseo tsa hao ka tsatsi le leng o tla di bona mme modimo o tla o araba modimo wa dikhutsana o tla o araba tsatsi le leng o tla o araba modimo tsatsi le leng o tla o araba tsatsi le leng o tla bina sefela o re o tla re Jesu mpona ke kgathetse ke lla ke nyahame pelo a nkuka ntse sa selallo le felleng ka jeno ke monna ke a phela ke thabile ke na le haka o tla o etsa hantle modimo ka tsatsi le leng ke a o jwetsa mebra Jesu umpone ha ke kgathetse e re ke late moruti le fumaine ho seng hona re ke re nke leeto lena mmoho le yena ke late mofokeng ye motle re tle re palame koloi ena le yena moruti maine khotso phoka Ntate Matau khotso mofokeng wa ka e motle nei ntate monna o etsaitse jwang ka yena batho Ntate Matau o batho utlwile nane o lena ha le tloa sethathong hore ai maikutlo a hao a fafuile a fafuile ntate o patwe basadi ba ka bang 7 ba bolailwe ke letsoho la monna ba hlabe mosadi ya mmeleng ka thipa a mmolaye ke yona nthweo Ntate Matau le nna pelo ya ka e sisinyehile tulong tsa eo ai khona ntate maina ai manai ore le rona jalo ka banna ai khona ke ratile ha ore tapole e le nngwe e bodisa mokotla kaofela ke a leboha moruti wa ka le rona ha re ipehelle ka thoko so potso ke ena Ntate Matau na ho etsahetse jwang eng ho etsahetse eng man king yena e kana e monna e batla monna o batla eng ba tsuke man momamedi mamela hantle ka jeno lena ha re ya kokosa phafa re a lokisa monna o batla eng monna o batla eng o batla monna ba tsuke Ntate Matau ya tse ding tsa diphoso tseo re di etsang re le banna ke o nahana hore motho wa mme ke thepa ya hao man ke o nahana hore motho wa mosadi ke property ya hao maine ke o nahana hore motho wa mme hana maikutlo ya na le maikutlo ke wena o betere ke o wena nahana hore motho ke wena fela o le mong mme ena ha se motho bua maine Ntate Matau taba ena e utlwisa bohloko haholo man hobane bomme ba rona le dikgaitsedi tsa rona le bana ba rona ba matsohong a fosahetseng e le matsoho a rona banna bua maine Ntate Matau re ke ke ra phela ka tsela e tjena no ha ke re ke shebile setshwantsho ngwana wa dilemo tse tsheletseng ntate letsoho la monna le mathile hodima hae monna o batlang man Ntate Matau ha ke tsebe monna o batla eng ba tsuke man hobane monna modimo o file tsohle Ntate Matau mohlomong re tshwanetse ke a tseba re na le lenaneo la bua monna bua maine empa re tshwanetse ke re lo bua le banna ka kotloloho amen ke re se seboka mo re tlo bua le bona ho na le dintho tse moruti maine le Ntate Matau ba batla ho di bua ka kotloloho monna haleluya bolela monna hore monna ha se ho ka o etsang e ka ro betere empa ne mo bua nnete Ntate Matau re tshwanetse re hlokomele bomme tshwanetse re hlokomele motho wa mosadi re hlokomele motho wa motshehadi potso ke ena monna o batla eng o kgotsofatswa ke o kgoriswa ke eba monna ntho e tla etsa kanetso pelong ya hao ke haleluya hobane mmena o leka mawala le matsapa ohle ho na le ntho ngwe o e buileng e bohloko Ntate Matau amen
wa botsa bo mmarna le gona jwang le khona jwang ho dula le motho ya tshwere o khona jwang ho dula le phiri le tau e harolang ka tlung ao bathong ke sono o khona jwang ho phela le nyamatsane ka tlung ai maine date motawona le bomme ba tseba motla utlwa mmena ebile ka o ananetse gore monna wa hae wa shapa ao shame date motawa ba mosapela ka pela batho ai ma jwale ha ke na tlobua ka mafapa a tswang molomong wa hae ana hodimo a mo isa fatshe ya mohlobodisa monna o batlang jale ke utlwile ntate motawa ha o botsa nne gore o phela jwang le motho wa tjena ya mongwe le shano ntate motawa shano la hae ke lena la hae sale dromedaries ntate motawa ko bolella gore ha robala hae tla ka leshano matsatsi a mabedi a mararo ha sha rona le tronko beke le beke mofumahadi ha mosore na o no le tronkong e feng wa utlwa hlabakwana ye mong shano la hae ha robale hae gore o lahluwe ke sepoko akumane gore sa mo nka sa mo lahlela hole kwana ke hopola memo ntshela la ba qetelletse motenne ya sepoko se tsamaya mafela a kgwedi chimane monna hlotse mo bolella re wa bona o qeta o tshela kgohlana eo e poko selo se matha maine tsatsi le mmena ya re ele hara kgwedi a nyamela matsatsi a mararo a nyamela mosadi ha monna ke ha tshetse makweba ntate motawa mo bona gore a ka nna molaumela nako e kgolo le nyane ba botsa mofumahadi gore na o tswa ka re hela ntho ele o lashilela ntho e o lasang he ya lasha wa tseba nente ke sa o kgolwe ebo pokosela se lashile 3 days wa tseba o twatsile ya wa sepoko a sa lasha monna a tloa maine o bolela nnete ba sepoko a se sa lahla monna ya sepoko se montsha hae a ba tshwarana ko hantle a kena hae ka outside ya loka clever ya loka ba tseba ntate motawa ha ba kene le kankane kere jale ya kota hantle clever ya loka clefete ke ema hantle ntate motawa monna ba tshai tate motawa bomme ba keke ba nna ba phela hampe ba sotlhokakwa ka tsela yo ba phelang ka yona matsohong a rona re le banna re tshepetse go ba hlokomela re tshepetse go ba baballa ga o tshwanetse mo rekela mabolomo ga o tshwanetse mo rekele ntlo mo rekela lekase ga o tshwanetse mo rekele dijo tse monate ntate motawa o tswa mahlapa molomong wa gago ke ba nempotso ke ena monna monna batlang ya tsamotama re ke re kgutlela morago re batla ditaba mo di tswang teng halleluja re kgutlela morago re bukeng ya kgenese kgaolong ya pele bibele e re tshimologo modimo o no hlole magodimo le lefatshe ntate motawa kgaolo ya pele ha o e bala modimo a hlola dintho tsohle magodimo lefatshe dinaledi modimo a etsa dintho empa neng ke e rata mona ntate motawa e ba le moruti ke segele kgaolong ya bobedi moruti wa ke mana ke ya bosupa jehova modimo a bopa motho ka lerole la lefatshe mme a budulela dinkong tsa phefumoloho ya ho phela mme motho ya eba moya o phelang ntate motawa motho se le moya o phelang ya eba moya o phelang empa ha re ke re supe gore motho e ne le lerole motho e ne le thopobolo go na le memong ya reng ke mothotse e le thopobolo halleluja ke mothotse e le lerole ga ba tsebe le ho ikekela le diaparo tsa ka gare ke mofumane le lelolo ntate motawa empa kgaolo ena kapo temana ena e hlile e otla pelo ya ka mo ke batlang re modimo wa bopa motho ka lerole la lefatshe amankamo a mo tshuma ntate motawa mo lokisa hantle mo lokisa o na le mo rata wa nke hempe mosese
na le mo a hlolang ke borikgwebo a ennweng ai o mana mohlomong ha o no ka tswa o le matsutsu ka re borikgwebo ba ha bo qeta o hlatswa ke tonki ho no tla ba betere empa jwale mmena wa o hlokomela oh yes Ntate Motaung ke bua ka Khalefa o seng ona. bua nda Empa ne ke bua Ntate Motaung ka thata ke bua ka monna. hey Ke wa phela jwalo. ke wa phela Ke wa phedisa mme ena jwalo. Mamela baradi ba rona ba ke ba sotleha matsohong a hao. Dikgaitsedi tsa rona di ke tsa lla matsohong a hao. Bebele re modimo a nka lerole. Anka dust. Anka lerole a lenka a le lokisa. Abana ka je lo ba ga iphenye jwa. Eish. Una hora la udima moseme. Ntate Motaung una o be thena inetseditswe. Ntate Motaung pa mena ya ha ficha a koletsa mofadi wa modimo. Oh shame. Ana o yena ha re nne re be ka tshono le Ntate Motaung ha re ke re bue nnete. Ba mme ba ye ka maoto ba kensa rona. Oh man. Una le bona le bon Ntate ba sena ke le insurance mpane mme o entse masapa o ampa kene mo khatlono o patana. Maine o ja tšhelete le banna empane mohladi pule o bona mmeno e le ka maoto monna ba ile matsa phatleng a sa tsebo tshwara mmere a go tla loka tšhelete ya ne ntse ke nka ne ntse ke patala ka yona ke yena ke a mo pata nyeu ka mo pata o bona bile a shene tsela ntatao ana maine ntho qetang o e bua o fumana hore yena mmenwa o ile pata wa habo monna enwa ya o sale a nyamela ka kepisi Ntate Motaung ha ona te akaga mosadi ena wa modimo a mo pata ke tlo pata ngwaneno e sale a tsamaya ka kepisi a ifueng ke base a ba mo pata ka yona tšhelete na ntsa e buella maine o bone Ntate Motaung ha tšhelete fetswa le ka se le reko o ka sa bolela gore tšhelete ha bute pele hle monna bute pele le ke bua le bana ba batšhe young man ha o etse jalo young man mosadi wa hlokomelwa young man mosadi o tshwanetse a ratwe Ntate Motaung a re ke re eme bukeng ena le seka tsena tshwanetse le papatsong ke le modimo a nka lerole la lefatshe yeah a tshuna motho Ntate Motaung a mo lokisa amen temana ya 15 hey e re ya ba modimo ya ba Jehova modimo nka motho a meya tsimong ya Edene ya se ho ilima le ho ilibela ho ilima le ho ilibela Ntate Motaung ha meya tsimong hore a lo senya tsimo Ntate Motaung yena e matšhaina bua nda ha meya tsimong hore a lo bapala ka tsimo bua hle maine ha meya tsimong hore a tseya tsimo e le nngwe bua maine ho ilima I lo ke ho ilibela go gore ke re nako e ka be le teng ke tshwanetse ke bue le mookamedi wa station mme Motaung a ka re fe lenaneo le na bosiu tsimo ya lebelwa hallelujah tsimo ya lengwa ai kakata tsimo ya lengwa Ntate Motaung ha o ilima o ska ba lema dibanka kakata o leme tsimo o ilibele ke kgona Ntate Motaung o nkutlwa ka high grade lenaneo la Makgulong A Matala utlwa se ke kentse supernatural hai wena Ntate Motaung so sone mo ya mo Ntate Motaung potso ke ena bo mme o ba ne ba tshwanetse ba phediswe hampe o ba ne ba tshwanetse hore ba phele ha bohloko o na le mme mong ha tsebe thabo o na le dilemo a le ka hara lenyalo empa ha tsebe thabo potso ye o ibutsise ngwana wa dula ka hara maemo a jalo o kgona jwang re tshwana le lenaneo le re tlole etsa le special momamedi sense ro fa sehlooho o kgona jwang ka monna ya tjena o kgona jwang ya dihlapa o
khona jwala ya tsamayang ntate Motau le sena teng mona wa bona fela faetsa zum sena teng mona a sena nako khona jwala ai man Lona ntate Motau a re epela ke re tshwana le mona kgaolong ya bobedi ya hle ke batla re epele ka ena a ke re kgaolong ya boraro kgaolong ya boraro ntate Motau hobane jwale e batla e katisa hore na mosadi o tlile jwang ha kgaolo ya pele le ya bobedi e ntse na le dikate empa kgaolo ya boraro e ba jwale e ya hlopholla hallelujah kgaolong ya boraro ntate Motau temaneng ya borobedi a re ka ra re o emisa fela hanyane ya moruti wa ebe jwale ba utlwa lentswe la Jehova modimo ha a tsamaya tshimong jwale ba utlwa lentswe la Jehova modimo ha a tsamaya tshimong ka mantsiboya ha ho phodile ntate Motau ba shebe kgaolong ena ya boraro ba ntse ba babedi le kgaolong ya bobedi ba babedi ba ke mo efa bopwanti ba jana kgaolong ya boraro ke mo no wa itlokena teng e re kenye reverse hona le ntse ke batlang ho elata ya moruti wa hona le ntse ke batlang ho elata ha ka bona le tenda te pauna tlore ha wa qaeta di boy ai kgaolong ya bobedi ke maneng ya leshome le na le metso e robedi chapter 2 verse 18 ya ba Jehova modimo o re ha ho molemo ho ba motho a dule a notshi ntate Motau hana wa hopola hore tshimong ya Edene motho o na le mong mme o na tshwanetse a leme hallelujah verse 15 chapter 2 empa verse 18 modimo ha o molemo o shem o bolawa ke bodutu ya bo bolawa ke bodutu re ke mo ya se molekane ya tshwanang le yena hallelujah ntate Motau temana ya 18 ke la ka tsare ke re hlopholle re tewe le yona modimo bona bodutu bo leng go monna modimo o bona hore monna ho na le ntse a nelang ho yena modimo re e re ke mo ya se molekane ya tshwanang le yena hallelujah o ba me jwale o qetwa ke bodutu o na le meno ya re jwale ke nna ya qetwa ke bodutu dama tawa ke tsena ha ka ba nkutlwe re ke le palo modimo bone bodutu monna a mo ya tsa molekane yes jwale bodutu bo sebo bolaya mme molekane ya le teng ha jwang potsa ke ena kgona jwang hobane wena o tlile bodutu bo ba siempa jwale bodutu bo qeta wena ntate Motau modimo re e re ke mo etsetse molekane ya tshwanang le a ke re thawa ka temanena verse 19 re Jehova modimo a bopa ka mobu diphoofolo tsohle tsa naha hallelujah le tse rurang tsa mahodimo amen a nto di tlisa ho Adama amen a tle a bone o tla di rea mabitso a jwang ntate Motau 18 modimo o itse e re ke mo etse se molekane 19 modimo ha so mo etse se molekane yes modimo o bopa diphoofolo tsohle le dinonyana a di re mabitso ha ka o di tlisa ho Adama hore Adama di rehe mabitso bathong ha ona le lengwe ile ya bitso ladi ha ona le lengwe ile ya bitso baby ha ona le lengwe phoofolo ile ya bitso hani ai ma ke me ke na le potso re modimo ke ne wa bua ka re mo etsetsa molekane nna ya ba ho mo etsetsa molekane moya o hana le langa ba re ho nna le bakala hore modimo re etse jalo ke lena ke la hore modimo na ba ka hore monna o ya hai pole aska ba kopanya mosadi le diphoofolo ntate Motau modimo na ba ka mona makelele ya hai sakelwe ora mosadi a se donki a tshwanetse gore shapuwe o na batla monna kelelo ya hae wakolowe ore ha bona mosadi a ska ba mo kopanya le kolobe ntate Motau na batla monna a sopwehelo ka kelelo mpili
ke re ai re ngwana bebele 18 modimo re ke mo etsetsa mosadi tshwara hona temmo ema mo mai a jwale so tshisa haholo jwale e re ke ema benkeleng hanyane fela mo Fokeng go moruti maine verse 18 modimo o mo tshepisa molekane ntate Motau ya tshwanang le yena empa ha tla ho 19 modimo ha mo etsetse molekaneng o qala ka diphoofolo pele hobaneng maine o bona ngwana na mo tlabitsang shaka sheno modimo na sa batho re Adama kelello ya hae e ferekane na batho re Adama shaphelo kelello ya hae aphole kelello ya hae a tsebe hore phoofolo ke phoofolo a tsebe hore mosadi ke mosadi modimo ke mo ratela ntho ntate Motau o etsa dintho ka manane yes obane o na sabatore etello Adama arehe le ona pop na se Motau go kai momamedi sheba bebele hao sheba bebele hao khaolo nya pele le asona re bebele ya re bolema ho ile ha bopa manna na mosaimpa khaolo ya bobedi re thola sopollo mo bebele soponna khaolo ya boraro ke mo se se kenante empa re dutse khaolo ya bobedi that's 19 ntate Motau ile Jehova modimo abopa ka mo budi phofolo tsohle tsana le tse rurang ha tsa di popa a dinka di tlisa ho Adama tsa feta ke kopa ke sebedise lentswe la ka kapo ke sebedise puo re buane ke tsa sape one by one tsa feta a di tlisa ho Adama a tle a bone hore o tla di rea mabitso a jwang ke kopa ke mentality wa modimo gore na o tla di rea mabitso a jwang tadi se di feta bo kamelo feta di tswele o feta e ha feta rena ke tswele ha hona le yo Adama ile la kaponyela go yona let's think here Adama a rea makgomo o re mabitso le tse rurang tsa mahodimo le diphoofolo tsohle tsa naga empa ha ile bakeng sa motho ha wa ka fumana molekane ya tshwana le yena ntate Motau ha o so bana le motho kana buyo modimo re ke fitise ha ke batho Adama ho bana le letsatsi la tla bolella hore ke ntsa wa ntsa e re we ke yena wa itseba kore modimo ye ntse hore a tsebe hore wena ntja yena ke wena e reileng ntja kolobe ke yena a e reileng kolobe ntate Motau modimo a etsa hore Adama a tsebe a utlwisise ntate Motau modimo ke modimo ya hlakileng haleluya maine ntho yena a di tlisare haebe wena re rea mabitso a sheba Adama ha skabana le chemistry chemistry I saw this thing of verse 19 le verse 20 ha una chemistry ayo impa tsobone henda timdalo Moruti maine tsewa le yona nane la Makgulong ha benyane hona le monna ya bitsa mosadi wa hae ntja o tsebe hore o na le moya wa pherekano ho wena ya o ferekane ke monna ferekaneng ya bitsa mosadi wa ikolobe a mo bitsa ntja mo jotsa go ferekane ke monna ya tshwereng ke lefu le bitswang ferekanization o tshwanetse a tsele nano la Makgulong bakeng sa deliverance yes o tsebe hore ha ikaba o ntsorre ha mofumadi wa hao dintho tse sa tsebisang ntate Motau chemistry ha e sobeteng a ke re lo batla chemistry na yo ka ntate Motau wa tseba kgaolo yena ka potemane sena ka nnete ha ba momamedi ya ke tla utlwa ka jeno lena le ba gore ke mabanya kwana nana o la Makgulong ai ka jeno hai hlalosa maina ka kata ntate Motau ke mana ya 20 di phofolo di fitile a di reha mabitso empa ha hona kokano ha hona ntwela ye o tshisa
ha ona ntwena e fihlang pelong ya hao e re ha e fihla e tshware mohopolo wa hao Hallelujah. ka tshwara mohopolo wa hao e be yo shoma kaofela mmele ho tloha hloohong ho ya bohatong ba maoto temana ya 21 e re ya ba Jehova modimo robatsa Adama boroko bo boholo me Adama a ithoballa. bothata ba monna ke bona ha o ba tlo robala wena ha o batle modimo ha o phomotsa wa tsetsetsa ha o batle o phomotse Ba tlo robala. ha o batle o robala ho na le lentswe le buile lenano la Makgulong ntate Motaung ka jeno lena ke a lakatsa ke a kopa ka lebitso la morena Jesu re nana o lena ha le fela o ko hule le banta lena o ko mamela dintho tse o ile wa di bua o itse o na le monna sa batle go robala hae Ai man. ha batho robala hae be take ena nthuti ena o na le mofumahadi o na le dintho tsohle bothata ba hae ha batho robala O ya fufuka o lata le ditaba tse sa mo tshwanelang o tla le ditaba tse bodileng hae mona o tla le dintho tse e seng tsona o sa bile itlwaeditse beke le beke hore ke bophelo ba hae ba o tla le ditaba tse shweleng. ntate Motaung ha batle go robala mme ntsheno ebile e qeta le tjhelete Ha bana ha robale. obane ha robale ho na le mo kileng ka mmona mojono o etsa eng ka be ebile ke kwala phone ya ka ke ha ntho tsena di matla jwale ntate Motaung ke monna wa eng a ntse a duletse o tsetsetsa mofumane ya le teng ka Yaba Jehova modimo o robatsa Adama boroko bo boholo me Adama a ithoballa a ska rahara lo rahara a ska wa lo ho wa beteng Adama ntate Motaung a robala re tla kana le letsatsi le mo ntate Motaung ke tlo kopang ke tlo tla hlopholla lentswe ka lentswe temaneng ya 21 bibele e re Jehova a ntsha le go le leng ho yena mme a busetsa dinama tulong tsa lona. Hallelujah. temana 22 Jehova modimo a bopa mosadi ka bohopo leo a le ntshitseng ho Adama mme a etsa jwang ntate Motaung A mutlisa okay a mutlisa ho Adama ka ile temana ya 19 mo e reng antotlisa ho Adama hobane modimo le sa batla le pherekano jwale diphoofolo di fetile ho fedile ka diphoofolo qetile ka diphoofolo ka dinonyana ka makau ka makhansu qetile ka dipudi ka dinku O ile o tlisa mamela moruti wa ka o ile a ba a mo robatsa hore a robale a phomole e tle re sena seo a mo tlisetsang sona a se bone a se a phomotse a robetse ntate Motaung sa ko kelello ya hae e sakile jwale ha tliswa ntate Motaung a re ke katele ke shebile nako re tshwanetse re kwane nana Makgulong ha tliswa ho Adama utlwa temana ya 23 na re chemistry ya qala jwale enwa ke lesapo la masapo a ka tsona we ke nama ya ka o tla bitswa mosadi ntate Motaung utlwa hobane o ntshitswe ho monna ntate Motaung utlwa ha mmono sa o itshwara Adama kana ko yena ke nama ya nama tsaka ha re a bolelwa tsela eo a ileng a bua ka yona mfane re fuwa mantswe mpa ke a dumela o ile a itshwara ha khona hona le ntho ngwe e tsahalang ho yena ka nako e chemistry ya qala a re ya ke nama ya nama tsaka eo ke lesapo la masapo aka ke le ha ba ke lesapo la masapo a hao ntate Motaung buka ya ba Efeso chapter 5 tshwara ha re kwale kwadi ntate ka lebitso la morena Jesu re lebo re thuso re le nna re rate basadi ba rona ka lebitso la morena Jesu amen mo mamedi re fella mona le ntate Maile ntate Qaba kena ka tshebeletso